Hai ya guys, sebelum menonton video ini, sila tekan subscribe dan tekan langgan untuk mendapatkan lebih banyak video menarik. Assalamualaikum, namo buddhaya, Om Swastiastu, Sampurasun, Sugeng Dalu, Sat Saryakal, Shalom Alaikum. Damai sejahtera bagi kita semua, tidak memilih agama, bangsa maupun budaya, kita semua adalah umat ilahi. Nah, yang dalam keadaan seret rezekinya semoga diberi kelancaran, dan yang dalam keadaan kebingungan, kesusahan, semoga diberi jalan penyelesaian. Yang dalam keadaan jomblo semoga diberi jodoh, dan dimanapun kalian berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat dan mendekatkan diri kepada ilahi. Nah, terus simak video ini, penjelasan singkat mengenai suku dusun Sungangun, semoga tidak gagal paham. Kita langsung saja ke videonya, check it out. Istilah Nunuk Agang yang berarti pohon ara merah telah tertanam sangat dalam pada ingatan setiap orang kaum Kadazan dusun. Dikatakan bahwa pada dahulu kala, nenek moyang orang Kadazan dusun mendiami sebuah rumah panjang yang letaknya di pertemuan Sungai Liwagu Kogibangan, cabang kiri, Liwagu Kawananan, cabang kanan, dan Sungai Labuk. Terdapat 10 pintu keluarga pada rumah panjang tersebut yang letaknya di bawah sepohon kayu ara besar berkulit kemerah-merahan. Setakat ini tidak ada kajian arkeologi dilakukan di kawasan Nunuk Agang dan belum juga ada laporan penemuan sebarang relik arkeologi untuk membuktikan kewujudan masyarakat kuno Nunuk Agang. Apa yang ada sebagai warisan ialah tangondoh guluh-guluh, cerita dahulu kala dari nenek moyang, ditanam dalam minda mereka dan sagiaan fisikal, harta milik bersama, yang telah dibagi-bagi kepada dan harus disimpan oleh setiap suku sampai ke hari ini. Pekerjaan seharian masyarakat kuno Nunuk Agang adalah pemburuan binatang dan mengumpul hasil hutan serta menangkap ikan dan siput sungai. Mereka juga bercucuk tanam secara vegekulture, yaitu penanaman ubi manis, keladi dan ubi kayu. Amalan penanaman padi sawah belum wujud. Masyarakat awal Kadazan dusun menunjukkan kesepakatan mitolwut dan kerjasama mitatabang dalam melakukan tugas dan tanggung jawab masing-masing. Sebelum mereka menetapkan tugas dan tanggung jawab masing-masing, mereka selalu adakan pitimburungakan iaitu mesyuarat untuk menentukan kaum keluarga mana atau penghuni rumah mana yang akan bertanggung jawab dalam sesuatu bidang tugas. Tahun yang tepat nenek moyang orang Kadazan dusun mula mendiami Nunuk Agang tidak diketahui. Walau bagaimanapun dengan membuat suatu proyeksi berdasarkan anggaran bahwa setiap pintu rumah dalam penempatan awal di Nunuk Agang didiami oleh 5 orang, kemudian menggunakan kadar pertumbuhan purata 1.7% setiap tahun, maka dalam jangka masa kurang lebih 600 tahun jumlah penduduk Kadazan dusun di Sabah boleh mencecah lebih 500.000 orang. Ini membawa kita kembali ke tahun antara 1590-1610 bagi penempatan awal Nunuk Agang. Banci kependudukan 2010 menunjukkan bahwa wujud 555,647 orang Kadazan dusun di Sabah. 1. Asal-usul suku masyarakat Nunuk Agang berkembang dan melalui suatu evolusi sosial. 10 pintu keluarga rumah panjang menjadi asas bagi pertumbuhan dan perkembangan bagi suku-suku di kalangan kaum Kadazan dusun yang kini melebihi 30 etnik. 2 faktor utama memainkan peranan dalam pertumbuhan populasi dan variasi suku-suku etnik. Pembahagian bidang tumpuan untuk melaksanakan tugas dan tanggung jawab pembahagian kawasan tanah yang dipilih untuk penempatan baru. Setelah rumah panjang di Nunuk Agang tidak lagi mampu menempatkan semua keturunan, maka mereka mengadakan pitimburungakan dan suatu keputusan dicapai untuk membagi-bagikan kawasan tanah di sekitar Nunuk Agang. Kaum keluarga masing-masing memilih kawasan tanah penempatan dan pembinaan rumah sesuai dengan bidang pekerjaan yang lakukan. Mereka yang tidak mendapat kawasan sentral Nunuk Agang memilih kawasan penempatan di bahagian luar atau dalam bahasa Kadazan dusun Itsaliwan. Kini keluarga yang membuat penempatan Itsaliwan menjadi etnik yang dikenali sebagai Liwan.
Mereka yang biasanya terlibat dalam pekerjaan pemungutan dan pembekal rotan atau dalam bahasa Kadazan dusun tuai memilih untuk mendiami tempat yang dekat dengan sumber rotan atau Kituaion. Keluarga tersebut berkembang menjadi etnik Tuaion atau Tuawon. Keluarga yang mendiami kawasan tanah di Nunuk Agang yang banyak terdapat pokok mangga spesies bundung mendapat gelaran orang bundu. Kaum keluarga yang mempunyai sifat kuat, agresif dan memiliki sifat kepahlawanan, mendapat nama sebutan Tagahas yang berarti kuat. Demikianlah kemunculan puak-puak yang pada zaman ini berjumlah lebih 30 subetnik Kadazan dusun. Sebagai contoh ada mereka ditugaskan sebagai penjaga keamanan untuk melindungi penempatan awal di Nunuk Agang. Istilah dusun dan kemudian Kadazan dusun hanya dipakai pada zaman kemunculan politik, selari dengan kemunculan Kesultanan Brunei, pemerintahan British dan kemudian kemerdekaan dalam Malaysia. Kaum Kadazan dusun menikmati zaman keamanan dan kelimpahan untuk jangka masa yang agak panjang di Nunuk Agang. Secara geografis, kedudukan Nunuk Agang adalah di dalam daerah Ranau, pada pertemuan dua buah sungai yang yaitu Liwagu Kogibangan, cabang kiri Liwagu, dan Liwagu Kowananan, cabang kanan Liwagu. Perkataan Liwagu adalah singkatan frasa Muliwagu yang berarti akan pulang semula. Kedua-dua sungai ini seterusnya bertemu dan menghilir masuk ke sebuah sungai yang lebih besar yaitu Labuk Sugut sehingga bermuara ke Lautan Sulu di bahagian pantai timur Sabah. Dari Nunuk Agang nenek moyang semua suku-suku Kadazan dusun keluar dalam migrasi besar-besaran pada zaman prasejarah, sehingga keturunan mereka terpencar luas sampai ke Tarakan, Kalimantan, dan Tutong, Brunei. Penyebab bagi migrasi tersebut adalah apa yang disebut oleh nenek moyang sebagai gangguan dari minorit agama. Pada waktu nenek moyang Kadazan dusun mendiami sebuah rumah panjang dengan 10 pintu keluarga di Nunuk Agang, mereka menganuti hanya satu agama. Agama ini berkait rapat dengan alam semula jadi di sekeliling mereka. 2. Sebelum mereka masuk ke ladang mereka memohon pertolongan roh untuk memberi perlindungan. Sebelum mereka menjamah makanan yang diburu mereka akan memotong secebis dan menyerahkannya dengan hormat kepada roh yang memberikannya. Sebelum mereka menebang pokok atau membersih hutan, mereka akan adakan acara memohon izin dari roh yang menghuni di hutan. Agama ini dikenali sebagai Momulianisme. Tekanan minorit legenda mengenai Nunuk Agang sebagai penempatan awal kaum Kadazan dusun tidak lengkap tanpa menyentuh peranan yang dimainkan oleh apa yang disebut sebagai minorit. Perlu rujukan, minorit adalah sejenis makhluk roh atau roh-roh yang kecil yang mempunyai bentuk tubuh seperti manusia. Sebelum abad ke-19, istilah minorit ini tidak terdapat tercatat di mana-mana rekod. Ini disebabkan suku kaum Kadazan dusun tidak memiliki sebarang sistem penulisan. Segala maklumat diperturunkan oleh kaum tua-tua kepada kaum generasi muda hanya melalui cerita. Cerita-cerita tersebut seringkali merupakan sebuah metafora untuk menggambarkan keadaan atau kejadian yang benar, namun perlu disampaikan dalam bentuk metafora guna menyembunyi sesuatu keadaan atau melindungi seseorang. Sehingga ke tahun 1950-an dan tahun 1960-an, semasa generasi muda Kadazan dusun masih sangat fasih berbahasa ibunda mereka, frasa minorit ialah, engkau seorang minorit. Minorit selalu kedengaran dipakai sebagai frasa pernyataan sifat-sifat atau kata luahan kekecewaan. Kini frasa atau perkataan tersebut tidak lagi digunakan mungkin karena penggunaannya dianggap sebagai ketinggalan zaman oleh generasi siber. Perlu rujukan. Memang benar bahwa frasa atau perkataan tersebut tergolong pada zaman kuno. Seorang pengkaji etnografi juga arkeologi, 3, telah membuat rekod bertulis mengenai istilah ini. Menurut kajiannya perkataan minorit dipakai oleh suku dusun Tindal di Tempasuk dan juga oleh suku dusun Rungus di Matunggung bagi merujuk kepada keadaan atau sifat yang membosankan karena terus ada persamaan. Sebagai contoh frasa minorit opaka, semua rumput lalang,
dipakai untuk merujuk kepada keadaan tanah yang telah diliputi keseluruhannya oleh tumbuhan yang tidak disukai, yaitu rumput lalang, seperti yang kini terjadi meluas dalam daerah Matunggong, Sabah. Usaha pembangunan pertanian pun sangat sukar, kebakaran liar terjadi setiap musim kemarau dan kawasan tanah telah kehilangan kesuburan. Keadaan kemiskinan di kalangan penduduk berleluasa. Suku Kimaragang dan Sonsogon pula menggunakan istilah minorito lasu untuk merujuk kepada keadaan kulit yang telah dicangkiti ruam panas. Pada kulit pengidap ruam panas terdapat banyak biji-bijian kecil dan sama dari segi saiznya. Ia mengandungi air dan kulit terasa sangat gatal serta pedis. Akibat krisis minorit itu masyarakat Kadazan Dusun gagal menuju dan mencapai ke tahap ketamadunan besar berciri tersendiri dan unik. Namun demikian kaum Kadazan Dusun tetap memiliki kultur yang unik. Pemilihan arah tuju keluaran dari Nunuk Agang diawali dengan suatu pitim burung akan. Keputusan dari kaum paderi wanita Pegan atau Bobolian memberi penjelasan bahwa andai kata semua suku kaum Kadazan Dusun tidak berpindah maka seluruh bangsa akan punah akibat serangan dari minorit. Pemimpin-pemimpin suku-suku mencapai persepakatan bahwa suku kaum Tagahas, yang kuat, ditugaskan untuk pertahanan belakang, rear guard, sementara suku-suku yang lain secepat mungkin mulai berangkat dari sentral Nunuk Agang. Arah tuju perjalanan setiap suku kaum adalah berpandu pada aliran sungai Liwagu. Suku kaum Rungus, dan suku kaum Tangara yang dahulu mendiami kawasan Pirungusan yaitu perkampungan mereka di antara dua anak sungai yang menghilir ke sungai Liwagu dan juga keadaan Tangar-Tangar atau Pasir Putih, berangkat menuju turun ke sungai Labuk. Sampai ke hari ini logat suku Tangara dan suku Rungus tidak jauh berbeza walaupun mereka mendiami kawasan yang berjauhan. Kemudian kedua-dua suku ini melencong naik ke utara. Setelah sampai ke Tempasuk melalui lembah Marak-Parak, mereka ambil keputusan untuk berpecah, satu kumpulan menuju ke Matunggong, dan yang satu lagi ke kawasan pantai barat, khasnya di Papar dan Penampang. Suku kaum Tuhawon berangkat keluar dari Nunuk Agang dalam dua kumpulan. Kumpulan pertama masuk ke suatu lembah kecil yang diambang masuknya terdapat pusat persinggahan pemburuan dan pengumpulan rotan bernama Tubau Pudan. Kumpulan suku Tuhawon ini dipimpin oleh seorang ketua klan bernama Tamadon. Lembah Tubau Pudan ini adalah suatu lembah yang belum pernah dihuni atau diketahui isi dan keluasannya. Setelah sampai ke penghujung lembah tanpa menemui sungai yang baik, kumpulan Tamadon naik ke pergunungan. Terima kasih kerana menonton video ini. Jika Anda suka sila share dan jangan lupa untuk tekan subscribe untuk mendapatkan lebih banyak video menarik. Mohon maaf jika ada sebarang kesalahan atau ada konten fakta yang tidak betul.